Haree de'it ba nia fotografia, númeru 1, tenke vota ba númeru 1. Nia mós sei halo kampaña ba kandidatu rua. I depois nia mós hatudu ba leten. Nia, maun Lu, ha'u suporta ba ó. Entaun halo kampaña sei. Kalan mota rua rasik, nia vota númeru 1, maun Lu, ha'u suporta ba ó. Tapi sih, halo kampaña. Tanba ne'e loron manán, manán. Sé mak hanoin atu vota ba Taur, Taur sei haruka vota ba Lu. Kemudian di Marisol de Teves dulu. Objetivu la'ós nulu atu manán ne'e manán tiha ona. Hanesan prezidente interinu, sekretáriu jerál, liuliu hanesan xefe da ekipa de susesu. Objetivu atu hatún votus Taur Matan Ruak. Hamenus votus Taur Matan Ruak. Liuliu iha Baucau ho Dili. Ne'e mak objetivu. La'ós atu manán de'it, tanba manán. Tanba saida manán tiha ona? Uluk hahú, para hahú kandidatura dehan kandidatu Fretilin nian prezidente ba povu tomak. Agora husi kandidatu Fretilin nian sai fali kandidatu povu tomak nian prezidente ba povu tomak. Lú agora kandidatu povu nian. La'ós kandidatu Fretilin nian. Kandidatu povu nian. Lú-Olo sei rezolve problema Loromonu Lorosa'e. Tanba ita haree de'it, haree kedas katak se ita hakarak rezolve duni problema Loromonu Lorosa'e, só votu ba Lú-Olo de'it mak rezolve buat ida. Votu ba kandidatu seluk sei la rezolve buat ida. Problema Loromonu Lorosa'e la'ós rezolve de'it ho Prezidente da Repúblika. Entendimentu, aliansa ke ita haree ne'e tenke kontinua ba lejizlativu. Só ida-ne'e mak rezolve problema Loromonu Lorosa'e. Ita hamutuk, ita halibur. Prezidente da Repúblika independente, nia atu rezolve hanesan, nia mesak de'it. Agora ida ke mai ho partidu boot, ho apoiu ho partidu seluk nian, ho kandidatu seluk nian, nia rasik rezolve ona problema Loromonu Lorosa'e. Tanba aliansa ida-ne'e, entendimentu ida-ne'e la'ós konjunturál, la'ós kontestuál. Ne'e estratéjia. Ne'e estratéjia, natureza estratéjia, karáter estratéjia. Husi ne'e ba oin, governu ida ke mai mós tenke ser reprezentativu do Loromonu Lorosa'e. Labele governu Loromonu nian de'it, labele governu Lorosa'e nian. Lae. Hahú husi Prezidente da Repúblika, povu tomak nian, governu mós tenke reprezentativu ba Loromonu Lorosa'e. Se ita hakarak rai ida la'o ba oin. Tanba ne'e, ha'u fó obrigadu ba maluk sira hotu mai, mai to'o iha ne'e. Ha'u hanoin buat ida emansipasaun feto ninian ne'e sei dala naruk. Tanba ita tenke ajuda maluk feto sira-ne'e atu aprende vota ba feto mós. Se maluk feto sira-ne'e kontinua lakohi vota ba feto, ne'e susar tebes. Tapi ita hotu hamutuk ita sei rezolve problema sira. Ne'e mós krusiál, ne'e importante. Ha'u dala barak halimar uitoan, ema balu dehan, bainhira mak ita-boot husi kargu sekretáriu jerál Fretilin nian, ha'u dehan para iha kandidata feto ida troka ha'u, ha'u entrega. Mane ha'u entrega. Para mane, ha'u mane, ha'u mane. Katuas liu ha'u tau, tanba ha'u la entrega. Agora, ha'u bingung de'it ba buat ida-ne'e, ha'u la kandidatu. Maibé agora, tim susesu Tanba ne'e la ataka rolo, ataka fali ha'u iha fatin. Ha'u mak vítima nafatin. Sai tiha vítima 2006, 2007, vítima agora nafatin. Ita sai santu entaun labele, ita diabu nafatin. Ita halo ita sai diabu. Terus apa tidak? Ha'u bele dehan biasa tiha de'it. Lo biasa tiha de'it. Maksudnya, foin lalais, ha'u fila. Ha'u bá fatin ida fila kalan meia-noite to'o uma. Simu telefonema ida ameasa ha'u. Se tau la manán, ita-boot nia família hotu ami limpa. Tapu raka de'it. Ha'u dehan, ha'u hakarak toba agora, mas ita-boot ameasa. Ha'u tun ba lorong ita leva hasoru malu. Nia la, nia taka de'it telefone. Ema ta'uk-te'in mak ameasa. Ema kuandu la iha forsa mak uza intimidasaun. La iha forsa mak uza ameasa. Ema kuandu iha forsa, liuliu kuandu iha forsa polítika, liuliu kuandu iha forsa morál, la uza ameasa, la uza intimidasaun. Buat seluk, atu hatún dignidade ita-nia povu, ita-nia povu nian. Kuandu ita uza osan para sosa votu, ita la rekoñese dignidade ba ita-nia eleitór sira. Ita hatún sira-nia dignidade. Buat sira-ne'e hotu maka dehan ita atu kore povu ne'e, atu liberta povu. Maibé ita nafatin atu sama povu ne'e ho 50 dólares, ho 60 dólares, ho 20 dólares. Ne'e maka akontese. Sorte la dehan ne'e, dehan kampaña ne'e mós ita tenke halo ho língua materna. Selain ita ko'alia língua materna, hira kedas mak bá halo kampaña. Lian materna ne'e barbarak ne'e, ita halo kampaña ho lian materna ne'e, ita halo. Tantu maluk sira hotu, iha durante kampaña primeira ronda ne'e ha'u rasik hatete, hateke ba lista kandidatu sira-ne'e hotu. Ho respeitu, ha'u dehan ida de'it mak ita la mai ABOT, la mai husi Fretilin. Mas nia agora ke sistema Fretilin desde 2007, mas doutór Manuel Tio. Ida de'it. Seluk ne'e, ita tenke husi leten ba to'o kraik. Balu ABOT Fretilin, balu funan Fretilin nian, balu isin Fretilin nian, balu Fretilin. Ne'e mak balu dehan, ha'u hamutuk ho Taur Matan Ruak tanba nia mós produtu Fretilin. Ha'u dehan, produtu ne'e buat ida. Kuandu vota, vota ba nia hun, vota ba nia ABOT. Produtu ne'e apa? Ne'e hanesan liafuan, dala barak ita dorong de'it atu tasak. Atu tasak, atu dorong. Vota ba nia ABOT rasik. Vota ba nia fun rasik. Vota ba nia hun rasik. Tantu ke ne'e, aban hahú fali kampaña, to'o dia 13, ita haree kampaña ne'e la'o hanesan, balu hahú uluk tiha ona, horisehik balu halo kampaña ona iha rai Toisa fatin barbarak, Hurubaiua balu ne'e fatin barbarak. Ne'e hatudu katak atu respeita lei ne'e só ne'e ema barak respeita. Ema uitoan de'it mak respeita. Ita hotu hatene kampaña hahú aban, mós balu komesa halo kampaña. I ita hotu-hotu evita atu ko'alia krize kampaña ne'e. Balu agora hahú ko'alia fali krize 2006 ba segunda ronda. Ne'e mak ha'u dehan krize 2006 ne'e ita hotu sofre. Ita hotu hahú hatene nia hahú iha ne'ebé, nia da'in ba ne'ebé, sé mak hatutan tan, se hakarak ko'alia krize, ha'u mós ko'alia. Di'ak liu ita lalika uza krize ne'e hanesan instrumentu ba kampaña. Hateke ba oin, mai ho programa ida para atu salva rai ida. Uza fali krize, dehan sé mak autór krize. Se iha líder ida, iha 2006, ukun-na'in ida, ke sai husi krize 100% bersih, 100% limpu, mak Loro. Agora, dehan fali mak Loro mós autór krize ne'e, ne'e ita bosok saida ne'e. Ne'e ita bosok barak. Krize ne'e hahú husi ne'ebé, dai ba ne'ebé, ita hatene. Uluk balu, se bele, se mak hasoru malu ho taur matan ruak, sira mak tiru malu, tiru mate taur matan ruak, agora sira mak apoia fali taur matan ruak. Agora taur matan ruak ke uluk sai diabu aat liu ba sira, agora sai Maromak ba sira. Ne'e, ita haree buat ne'e uluk tuan ita. Interese saida de'it, ita hotu hatene.